Täna on meil õues joonistamise päev. Tunni teemaks on linnavaade. Oleme tulnud siia Tartus Ingli silla peale, et joonistada majade ja tänava perspektiivi. Ja joonistaja Jaan Rõõmus teeb ühe sulle joonistuse. Mis sulg see on? Näiteks see on hane sulg. Et seda peab teritama hästi terava noaga, et ta teeks ilusa peene joone. Millist materjali tuši sa kasutad? Ma kasutan kirjatinti. Tint on parem sulega joonistamiseks kui tuš, sest tint on lahjem. Jookseb paremini? Ta jookseb paremini, hakkab sule kõige paremini ja ei kuiva sule külge ära. Et nagu te näete, siis mul on siin selline pehme matikene. Täpselt õige pehmusega, et mis on käe all mõnus ja kus peal paper eriti ei libise, ei liigu. Ja kui kõvemini pressida, siis jääb joon ka paremini. Kes nüüd selle video vaatajates tahab proovida sule ja tindiga joonistamist, siis kindlasti katsetage hästi mitmed erineval paperil. Et sulg käitub täiesti erinevalt. Et mõne paperi peal ta hakkab hüplema, mõne paperi peal tint ei jookse ühtlaselt paperile. Kuidas sa alustad? Kas sa joonistad ette või hakkad kohe sulega tegema? Ei, üldiselt ma alustuseks vaatlen oma objekti tükk aega. Üritan meelde jätta hoonete omavahelisi laiuseid, hoonete üldist muljet, et mis peaks kajastama siis töö peal. Et sa nagu alguses enne joonistama hakkamist mõtled välja, et mis on kõige tähtsam, millele sa tähelepanu pöörad. Kas see niimoodi või? Jah, üldiselt küll. Et hoonet võib isenesest muuta. Kõiki tema neid akende asendeid mõne väikese ukse võib juurde mõelda. Aga mis siis kõige tähtsam on? Et mida sa kindlasti ei muuda, et mille sa võtaksid siin? No, et mida ma ei muuda, on ikkagi perspektiiv üldiselt. Ja antud töö puhul eriti. Et see on selle töö mõte ja see on kõige olulisem. Kas sa mõtlesid ka horisondi või silmapiiri peale? Jaa, loomulikult. Et mingi pidepunkt peab olema, et üldse aru saada, et kuidas majad koonduvad või... Ja selle vaate puhul, kuna need majad on meist madalamad, siis need jooned, mis on kõrgemal, katuse harjad, on siis vähem kaldu võrreldes nende joontega, mis on madalamad. Ma näengi, et sa ei pea väga täpselt kinni sellest motiivist, mis seal ees on. Ma juba vaatan, et kuidas mis korsten on tulnud. Jah, tõesti õige. Ma otsustasin, et kuna üks katuse ja seina vaheline pind oli liiga tühi, siis selle täitmiseks tegin pisikese korstna sinna. Nagu kompositsiooni mõttes? No kompositsiooni mõttes, et ta ei häiri ja teeb pilti huvitavamaks. Ja et ärge peidake seda, et mõnda kohta üle joonistate või et mingid jooned, mida ei saa kustitada hiljem. Et need alles jäävad, et las nad näitavad teie töö nihu läinud kohti või valesti läinud kohti, et eksimine ongi inimlik. Ja kui te teete liiga steriilse, siis see töö ei mõju enam huvitavalt. Et parem jätke vigased kohad sisse. Aga ärge jätke neid domineerivaks. Hoonete joonistamise puhul on tegelikult hästi oluline see, et oleks eelnevalt proovinud joonistada perspektiivi hästi lihtsate asjade peal. Joonistes tundide alguses ma ei saanudki aru, et mille jaoks on vajalik see kuubiku
kuubiku ja mingisuguste toolide ja kastide perspektiivi joonistamine. Et mida ma, mis ma seal telliskivi pealt nagu õpin, aga tegelikult kui ma praegu neid keerulise konstruktsiooniga hooneid pildi peale üritan panna, siis ma alati kujutan nagu lihtsamast raskemaks järjest ette, et alumine korrus ja telliskivile on hästi lihtne peale ehitada katust, kui sa tead perspektiivi reegleid. Ja puithoonete puhul tihti ma mõtlen sellist asja, et kuidas vanasti see hoone on ehitatud, millised võisid välja näha need ehitusmehed, et mida nad siis lõunapausi ajal sõid, kus nad tellikute peal istusid. Selle võrra on veel omakorda lihtsam ette kujutada seda, et iga kunstnik on oma pildisepp ja kõik ei pea nii olema, nagu ta päriselt on. Et hoonet ei pea täies mahus kindlasti oma töö peale tegema. Vaadake ise neid konkreetseid hooneid, mida te joonistate, mis on seal huvitavam koht, mis vähem huvitava koha võite ainult markeerida või kui sedagi. Aga mulle jah meeldib linnasuld kõige rohkem. Nüüd tulebki hakata üle Eesti otsima, nii kui randa lähed, siis korja kõik luige ja näiteks Lõuna-Eestis toone kure sulet, kui kuskilt kätte saad või kanakulli. Ta peaks olema lennusulg, et seal oli kohe eraldi nimetused lennusulg. See tähendab siis seda, et tiiva otsast ja kõige võimsamad sulet, kõige pikemad. Et need on kõige tugevamad. Et siis vahetavahel on vaja otsa teritada, kuna sule materjal on nii pehme, et kui näiteks kui sult kukub põrandale või liiga kõvasti pressid, siis ots läheb tõmbiks ja hakkab tegema ebakorrapärast joont. Peenete graafiliste piltide puhul tekib nagu pool meditatsiooni tunne või nagu elaksid mingisuguses selles maailmas, mida ise joonistad. Nüüd on hea moment, et kus saaks siia taustaks joonistada puid ja sellega luua hästi võimast kontrast ja nagu huvitavus anda veel pildile juurde. Pildi lõpetamiseks sa paned selle õrnamarkeriga mõned varjud. Mul oli plaanis küll, et panen mõned varjud hoonete vahele, et hooneid ka üksteisest natuke paremini välja tuua, sest praegu sellel kellaajal on päris hea valguse ja varju suhe. Valin siukest hästi pehmete toonide vahel. Teen paperi nurka paar katsetust, et kuidas need toonid tunduvad. Et kuidas need paperiga käituvad. Ja et kas saaks kasutada näiteks varjuna või puude massi edasiandmisel. Marker on eriti huvitav, kuna ta jätab nagu akvarellise või vesivärvise mulje. Ta imbub läbi paperi, kuna ta on alkoholibaasil tehtud. On hästi õrna tooniga erinevalt laste vildikatest, mis näevad tihti kohutavad välja. Ja et ei tohi minna kindlasti liiga kirevaks. Ja jälgida seda, et just puude puhul, et kui minna liialt säbruliseks ja lehti hakata välja joonistama, siis see ei vii mitte kuskile. Pigem võtta puude massi kui üht suurt, mitte paljusid väikseid. Toonike ainult mõned kohad. Sellest seisnebki pildi võlu, et kõik ei ole kunstniku valikutus. Jaa, et kõik ei olegi nii ideaalne ja välja joonistatud. Siis jääb inimesel endal kujutelmaks ka ruumi. Ma saan ka autogrammist alati mitu varianti teha, sest mõtlesin, et millisele tööle sobib, et mis materjaaliga on
pilte. Nii ja siis Rooma numbriga väike aasta arv. Ma võiks isegi tänase kuupäeva panna, mitmed täna on. 11. juuli. 11. juuli. Ja nüüd on see signeeritud ja info lisatud. Et sellega võime lugeda lõpetatuks. Päev on õnnestunud. Päevatöö, jah.